My name is Peter Wenganani. You are host today, and I'm going to teach you how to tell story in Ogoni. So today I'm going to tell you a story, how we do tell story in Ogoni language. It has been long, but let's just do it. We have been doing it. So today we call it Ainya. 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 Zindebele. Anenagedo. Kuru. Kuru. Le con. Le bema kuku. Oswagena kudawo. Kuru. Tortoise. Kuru. Tortoise. So let's come to the boss. So ain. Yeah. Ain. So ain. Le. Zinde. De. Le. Nage. Zinde ne nage. Hey, this is it. Ain ya zinde bele. Zinde ne nage. Edo woe. Menu ndamu na emebe. Kulu. Ele kon. De deden piano. Eba no nam. Eba libe dem. Babe ba yi. Ebongi alo. Elo bakule meeting. Ebu beke. So bagba yi bongi alo wa. Deden abako. Me deden ne. Me abolo kojube ne. Ele. Elo bongi alo bari bongi ya. E ani e yama. Deden abagba se de birade. E bari bongi ya. So ba se de doa ma. Pio ne kobana lele yi. Ba obianage ko. Ezura baton igbe ne ko abolo ko me dede ne ale e bulo bongi alo e baale bongi ama me no baale ko me alunu e abolo ko igbe ne ba ada me ele bane ya na ale esuye be esuye ko be sasotora e ele banu e ya saadu e desi soba yira do ama dene abagbala esa yira kolo bonya lo me ane sira e de ale do ama solo de ina deden pianam eku e balibe dem ba bonya dene aba bonya sa kon elo alu shikin akowa ne ko me lena leleje me elenu asira ebuele ye toye yone bewo me anale dabeji esale ebu bonga lo ama e ani e yama gbana to so onye abulo ko bu bonga lo aba ko ele bani anale me ele banu bako me esuye ko be so tora kon ko de na le leje me ale eleye no asira buyeto e ale gbin eten edo me anale me ele banu bako ebu bongi alo ama mele me ayira ye gbana ton ele banu bako mele me ayira ye me ale mele yire potin ele banu bako babon ten ko me de e avelu e de doa ebu kana ale doa beke me emunu aba emunu nam e baribe de mama yedene aba eba leki ama ena lu esu sasu de aduase bat be boro pe ko ena yira ye me banane so ye le so de adua bat be boro kuru lo alu tortoise akwana yira ye me banane da be so ele so de adua bat be bolo belefa ko ena yira ye mele banane da be so de adua ekana ale doa beke batube bolo zinzin no baribe dem zinzin na ma de buku e baribe dem lo ababana agira me na ira ko ba so de adwa me na ira ko ba fa yas no na ira ko ba me le oye so batube bolo dede aba lo aba e ba we le elo do e bonya lowa bana agira so so bat me buri abana agira kana
kon na le ya kon lo de chicken na le elo bon ya lo deden aba kenya bon na ba sa tube bolo e kon chicken comme kon ena ba su de adua e deden so alu dua e bekeya deden aba ba lo sa bi bate do ama ko me kon chicken ena ba su de dua beke ele dua kana dene aba bi bate somba ara lo bon ya lo sa ina be ba kone kon comme lo bon ya lo e ana be le ya do ke abe ko do ko me ele ba no ba ko me le potin me ye le potin ba ko ne ko dene aba bon ya lo e sa come de so ya lo e de doa beke e de doa kana me le e alu kon wa e na ba su e na yibe ne esu de adua do ke o be ko do wa o yira o kona ele lo nu e a ankeno e ale kiama kon yira nu aso de so alu doa beke babe su kon sa su de a edua elo nu elo ama a toge ena beko wa yila lonu e o dambe lo le lo ke wa ko ne ko ere ba no ba ko me lo yide potin yo ne be ko bada konu e ana le ya lo e o lo yo ne be ko yibe ko ere ba no ba ko wa me lo le potin akinya ba ko no ana le ya lo no ana le ton wa le lo no akinya le ya ne tere lo ba ku te dona ne bakute salote ziabe dona ne topte aziabe so nun lo amani e amako enama oya thank you.